Ahemason, Sonricho, Kuhiar Baripen. Aduntu, Sir Binia Putak, nalihin pendak. Nilikatlok kami parlemen lo masih tinggi dulu. 1.0 Lakaninggi dun coba kali. Karbiang Labanso autonomous state. Abil sitame nang papas pipore. Nang cedong sunai. Private member bill 244 alam. Parlemen lo macam IP nahi. Nang discussion pinai nang debate pinai la penang pinai pula bangso bila lo sitame ongdung IMP lo nang cedong sunai. Kasih bill ke place lo sitame ongdung BJP kan jelang lapen IMP lapen BJP IMP to amke Karbiang lo di Mahasau kan 244 alam parlemen lo debate donai lapen discussion donai itu nang cedong dulu kasih bila bang pas lo lapen lo tarik arnitik po lapan so parlemen lo jiwa Kecho kijunta konsil tak sekipi. Masih Narendra Modi lapen alada Assam State Chief Minister Sir, non ke bang jilang election ke nalihin pen kusan lening kita itu masa ke ini pan. lapen ke ason tribal atum sidame tribal atum han ke pacing thuria phan non sarkar ke pacing thuria phan kuti si kali kuti hini kali kuti ke thom kali mana kuti Itu sir lan. 2011 na bang tuang ke mana ke joy pen kota ron lasi Karbiang autonomous council pen along tina konsensi te mek joy pen kota ron pon bang bomsi ini ake borjan konsensi ini tum mo February che ko fast week long te puthi me ke mang 2.0 ke jutna lapen ke puthi me ke mang 1.0 ke MP election de pen chikun chokang bong la ke si apotanil tu ron elo lasi along tina long tame lam ka chepe choy asang deng long dam lo pulong ti muni tum pota ke long le dola lasi ake joy pen si council pen si pota ke joy pen si pilo lapen ke bang ke dam awar saya council pen si pilo lapen ke chogi juna forman council pen si pilo Treasury office nong department nong tangka peno lam pik lang tang. kopi ha Treasury office nong tangka ke dun pok. malau ke mungkin promote tu tidak punya video apa yang treasury officer tatangka ke sini le jail bank lo apa yang treasury officer jong sin ane promando pulong dengan tum video na pino ne cek Sir, isi lam sir. Oh, isi lam. Mane la non APCLC pen Congress atum mane non tak cari bong ke si nali tum mane longli chojor la pola so puthak kana hok lo sir. Salam ke nili open na mailong daning yelo lapen ke rada mai pilong aning yelo lapen ang parta nili council along na claim dun nilong na claim dun secretary revenue Dilip Terang lapen ke Sim Taro lapen Dilip Terang lapen John Secretary tum hanta salam boy ki pilu Karbiang autonomous council pen ke 1,50,000 along lagi pipe Ramdev hanta pipe Jok hanta pipe mohai ta than lo lagi ta lagi border MSC arada tum phan kardong pinilada ile tum chetong rapet man ke do aluni sarpo ile tum asomya Karbiang autonomous council CM Dr. Tureram Roghansa lapen ile tum long nang chetong dum MLA MSC lapen ke Karbiang autonomous council deputy chairman Abhijit Krot board chairman Sorgari Gambura lapen ini tumlong aprang EM Balin MLA Balin Jiwan Pathok Lengduning Ti lapen ke nanglitung kacing hon nai IMSC amen kupulo Surja Rompar mate Karbiang autonomous council EM